Pamiętacie, ostatnia część bajki? Srebrny król miał ochotę zasnąć i poszedł spać. I teraz zobaczymy, co dalej się działo. Dnia drugiego, już o świcie, wypoczęty znakomicie, wytnął paszczę z korytarza i rzekł: rzadko to się zdarza, by umowy tak dokładnie wypełniano jak tu na dnie, bowiem dostrzegł, że za skałą już śniadanie go czekało. Nieco dalej zaś w tej stronie ujawiły się okonie, straż przyboczna i żandarmi, którzy mieli króla karmić. Świetnie, dodał władca srebrny, taki rygor mi potrzebny. Zanim rybkom zrobię zaszczyt tym, że znikną w mojej paszczy, niech troszeczkę sobie spoczną. Ja zaś spytam straż przyboczną, jak zdobyła mi śniadanie. Bom ciekawy, niesłychanie. Odpowiedzcie, jak to było? Dobrowolnie, czy też siłą? Tu wypłynął spośród świty okoń mówca znakomity. Wśród żandarmów zwany szelmą, bowiem miał na oku bielmo. Niezbyt wielkie, lecz udawał, że nie widzi. Na ten kawał nabrał niegdyś rybek sporo, lecz dziś całe już jezioro zna ten podstęp, jak zły szeląg. On szczupaka się nie przeląkł i przemówił: prawdy żądasz? Prawda, królu, tak wygląda. Spójrz na straż swą. Takiej straży nikt nie oprzeć, się oprzeć nie odważy. Dodam jeszcze tu pokrótce, że mnie mając za dowódcę, działa ona, królu miły, w imię prawa, a nie siły. Od po prostu płynąc szybko, z napotkaną każdą rybką, gawędzimy przed śniadaniem i stawiamy jej pytanie. Jeśli rybka ta jest płotką, to pytamy wówczas słodko. Powiedz nam, rybeńko płocha, czy ty króla swego kochasz? I w przeważnie tak się składa, że nam rybka odpowiada: kocham bardzo, nie wierzycie? Kocham ponad własne życie. A my na to świetnie, świetnie. Ubawiliśmy się setnie, bowiem tak oddanej damy na śniadanie mu szukamy. Szczupak płetwą brzuch pogłaskał i zawołał: moja łaska, dziś cię szelmo nie ominie, dobrą u mnie masz opinię. A więc zgodnie ze zwyczajem srebrny order ci nadaje. Bohatera pierwszej klasy. Okoń na ordery łasy. Rzekł z uśmiechem: proszę bardzo, tylko głupcy srebrem gardzą. Order ten widziałem z bliska. Była to żelazna łyżka, którą zgubił harcerz z Warki, gdy w jeziorze zmywał garnki. Dni mijały i tygodnie, szczupak w grocie żył wygodnie i wypływał tylko po to, by posilić się przed grotą. Straż pod władzą szelmy dbała, by mu krzywda się nie stała, bo na każde zawołanie miał kolację lub śniadanie. Władca znał się na grzeczności, często straż u siebie gościł i choć ryby wodnej toni, od okoni jeły stronic, on z wielkimi honorami straż nagradzał orderami. Tak minęło czasu sporo, wiosna przyszła nad jezioro, a z nią kłopot, bo niestety szczupakowi wzrosł apetyt. To, co dawniej przez dzień cały straże w darze mu składały, teraz rano zjadał naraz i z przekąsem wołał: zaraz macie wrócić tu z obiadem, bo jak nie, to marmoladę zrobię z was i dzisiaj jeszcze w głębi paszczy swej umieszczę. Nikt sprzeciwiać się nie ważył, lecz gdy poknął część swej straży, sum wąsaty rzekł: to zbrodnia, nie pozwolę, aby co dnia panoszyło się bezprawie. Już ja z królem się rozprawię, lecz gdy minął miesiąc cały, wszystkie ryby zrozumiały, że fałsz krył się w słowach suma, bo sum z królem się pokumał. I codziennie tuż przed świtem korno składał mu wizytę. Dnia pewnego sandacz stary przetarł płetwę okulary.
płetwą okulary i do ryb zebranych w tłumie rzekł: czas działać, lecz rozumnie. Nie pomogą nam dysputy. Król sumienia jest wyzuty. Na nic też i rozpacz zda się. Trzeba spotkać się z Karasiem. Tylko on nam pomóc może. On jedyny w tym jeziorze nie głosował na szczupaka. Wprawdzie jest to zabijaka, bardzo skłonny do przechwałek. Lecz przyznajmy zuch i śmiałek. Nikt nie powie przecież mitu, że mu werwy brak lub sprytu. Tylko on nam może pomóc. Ja mam pomóc? Komu? Komu? Krzyknął Karaś z groźną miną i za trzcin do ryb wypłynął. Jak to komu, pytasz jeszcze? Wszystkim rybom, rzekły leszcze. Karaś na to, puste słowa, trzeba było nie głosować na żarłoka i mordercę. Chcesz się wzruszyć moje serce? Przemawiajcie do mnie czule. A kto trzymał ogon w mule? A kto wtedy wołał chórem, że ja dbam o swoją skórę? Ale niech tam, dosyć wspomnień. Najważniejsze to, że do mnie. Przybywacie szukać rady. Wprawdzie twarde mam zasady, lecz tym razem wam ustąpię i wysiłków nie poskąpię, by uwolnić od tyrana wszystkie ryby. Sprawa znana, jest mi dobrze, bo niemało czasu o niej się myślało. Aby z królem srebrnym skończyć, trzeba spryt i rozum złączyć. Bój o wolność, rzecz chwalebna, ale pomoc mi potrzebna. Jutro rano tuż przed grotą niech się ryby zbiorą po to, by pożegnać w czułych słowach króla, który nam panował. Wtedy ja się zjawię właśnie i rzecz całą mu wyjaśnię. Świt różowią się niebiosa. Z trzcin w jezioro spada rosa i rysuje na nim kręgi, a tymczasem w mrocznej głębi szczupak, słysząc szum przed grotą, gromkim głosem krzyknął: kto to? Kto tu zbliżyć się odważył? Już ja dam nauczkę straży. Na to sandacz: królu miły, wszystkie ryby tu przybyły, by ci złożyć ukłon bratni i pożegnać raz ostatni. Szczupak zdębiał: co takiego? Nie pożegnać? A dlaczego? Myślę, że ja lepiej może władcy całą rzecz wyłożę. Podpływając, szepnął Karaś: szczupak na to, gadaj zaraz. Zgoda królu, już zaczynam. Niewesoła to nowina. Wiesz zapewne, że wśród ludzi męstwo twoje podziw budzi, zwłaszcza u tych, których sieci pozrywałeś po raz trzeci. Nic dziwnego, że rybacy raźnie wzięli się do pracy. Kopią kanał dniem i nocą. Chyba, królu, zgadniesz po co. Jeśli nie, to ci pomogę. W wodzie chcą otworzyć drogę, a gdy woda stąd wypłynie, ktoś zostanie tu. Ten zginie. Właśnie życie jest nam miłe, więc czaplami ustaliłem, że nim wyschnie to jezioro, one z dziobach nas zabiorą i przeniosą przez przestworza krótką drogą wprost do morza. Cóż, jak widzisz, drogi panie, ma sens nasze pożegnanie. Szczupak wrzasnął: za nic w świecie, jestem królem waszym przecież. Czaple muszą wobec tego mnie ratować, mnie pierwszego. Na to Karaś: słusznie, zgoda, lecz niestety jest przeszkoda. Powiedz jaka, proszę, błagam. Sam wiesz dobrze, twoja waga. Czaple chude, cienko pióre, nie uniosą ciebie w górę. Na to szczupak: to nie trudne. Jeść przestanę i wnet schudnę. Po tygodniu głód mnie zmoży, będę cienki jak węgorzyk. Jeśli schudniesz, królu srebrny, pierwszy ruszysz w lot podniebny. Cześć. Za 7 dni w tej sprawie znów przed grotą się pojawię. Złożył ukłon i odpłynął prosto ku przybrzeżnym trzcinom. Tam w zatoce wśród szuwarów miały zwyczaj
od lat paru brodzić czaple. Karaś nieraz gwarzył z nimi, więc i teraz opowiedział ptakom o tym, jakie z królem ma kłopoty. No cóż, szczupak z każdym rokiem coraz większym jest żarłokiem. Zjadł już przecież kaczek parę, dwie rybitwy srebrno-szare. Trzy perkozy, cztery nurki i dwie młode wodne kurki. A ostatnio wciąż niestety tylko na nas ma apetyt. Oto cała ma opowieść. Lecz na szczęście mogę dowieść, że za 7 dni dokładnie dzięki mnie w pułapkę wpadnie. W zamian za to prośba taka. Przyrzeknijcie, że szczupaka uniesiecie w swoich dziobach, gdzie wam tylko się spodoba, ale tak, by lot ten miły wszystkie ryby zobaczyły. Na to czaple rzekły chórem: uniesiemy króla w górę, damy radę, bądź spokojny, z nami nikt nie wygrał wojny. Nadszedł wreszcie dzień, o którym pieśń śpiewają rybie chóry, głosząc tam, gdzie tylko da się, że mędrcami są karasie. A nasz karaś, zgodnie z planem, w dniu tym zbudził się nad ranem. Umył skrzela, zjadł śniadanie i wyruszył na spotkanie. Szczupak już przed grotą czekał i przywitał go z daleka. Schudłem strasznie i po prostu pustkę w brzuchu mam od postu. Schudłeś? Dziękuj więc niebiosom. Teraz czaple cię uniosą. Jeśli przebrniesz przez mieliznę, co? Ogonem tylko bryznę i już znajdziesz się na piasku. Szkoda czasu, mój karasku. Pójdźmy prędzej do zatoki. Popłynęli już obłoki. Przeszył pierwszy promień ranny. Drzewa w rosie jak fontanny brylantowym blaskiem lśniły. Karaś stanął, królu miły. Oto jest zatoka, z której czaple nas uniosą w chmury. Gdzie mam płynąć, w którą stronę? Karaś wskazał brzeg ogonem. Żegnaj, życzę, by w podróży czas ci zbytnio się nie dłużył. Żegnaj, krzyknął szczupak bardzo. Spojrzał w stronę ryb z pogardą i jak z czoła pomknął prosto ku przybrzeżnym wodorostom. Na mieliźnie w całej mocy zwinął ogon i jak z procy wystrzelony legł na brzegu, a tam czaple już w szeregu ustawione rzekły czule. Cieszy nas spotkanie z królem i to zwłaszcza z królem takim, który bardzo lubi ptaki. Szczupak mruknął. Mnie też miło, ale milej by mi było, gdybym znalazł się już w wodzie. Nic nie stoi na przeszkodzie, rzekła czapla bardzo stara. Już ja o to się postaram, abyś odbył lot podniebny. Bardzo prędko, królu srebrny. Patrz, tu leżą stare sieci. Jeśli chcesz, to w nich polecisz. Sieć od razu budzi we mnie, ale myślę, że przyjemniej będzie w niej niż w dziobach ostrych. Zgoda, lećmy, drogie siostry. Lećmy, rzekły czaple chórem i po chwili szczupak w górę pąknął w dziobach 6 ptaków, leżąc w sieci jak w hamaku. A w jeziorze w owym czasie ryb tysiące wraz z karasiem oglądały widok miły. Czaple koło zatoczyły i poniosły zdobycz prosto, przelatując ponad wioską. W tej to wiosce niebogatej rybak sowa miał swą chatę. I przypadkiem los tak zdarzył, że on właśnie zauważył, co trzymały w dziobach ptaki. Zdębiał, zażył niuch tabaki i zawołał: to cud chyba, ludzie patrzcie, leci ryba. Działo się to przy gospodzie, gdzie okrzyki są tak w modzie, że już na nie nikt nie zważa. Wybiegł wprawdzie jeden strażak, myśląc, że się wioska pali, lecz na progu się powalił. I nim uzniósł wzrok do góry, już czupaka skryły chmury. No, a karaś? On, rzecz prosta, po szczupaku królem został.
I skończona bajka. Idziemy teraz na dobranoc. Idziemy się położyć i spać. A na rano będzie znowu pobudka. I będziemy witać słoneczny dzień.